Khamin thak panpan ning e. Khamte kimante kuate hem cih ong thei kai maw, ong gen ni kai. Lamka pan a kiman hi na. Kham Min Thangte unau makaihna tawh a kiman lian a pa pen a tunu pa lian Kham Min Thang sanggam nu hi, sanggam nu maw sanggam pa hi maw, a tunu pa lian. A min a vekin ong gen dah ning, a vekin om ina. January kha 16 ni-a Lamka pan a kiman lian maw, dollar teng 70 man kim hi maw ka ve. I sum khakkhak teng, Zoma beng teng khempeuh gugu a, a zuak Kham Min Thang, Enson Pau, Luka. Siamang zong tuamtuam pa veve, pa kei lecin gen dih ve cin, a hia uital. Tua hi cia. Tua takah pasal khat a kiman pen a min bang hiam cih leh Pau Muan Lal. Pau Muan Lal. A min dan pen ka tak ciangah Lamka lamte hi inteh. Pau Muan Lal zong kiman. Kham Min Thang i a tunu tektek Hai Cinte, tua tak a kiman ai ve. Maw? Kham Min Thang pan pan ning e. Kham Min Thang in zo mahmah. Go Sawm Khup. Go Sawm Khup in Kham Min Thang zo mahmah. Hi cia nupa bang ai ve. A Go Sawm Khup pen CNF makaite Zing Cungte tawh kipawlsak. A Kham Min Thang i beng a guk lamte, dami a taih lamte, i sum khak khempeuh a guk mangte, Go Sawm Khup pen a gen vet lo. Minam in mano, bang hang zo puak. Tua hang a khang thei lo. Kigak cip i minam sung puak kha mai ven thei lo hia. Minam in maw, beng a beng bat mai. Hawlkhia. Thau ngat. Beng cing lo ci lo cin kuan cing ngam dei hia. Kham Min Thang, Go Sawm Khup. No tegel kawngte, Kawlte pa le a kawng ci mi si kong in man hi. Ong gen keleng na suan khat na no i Pasian samsia ding sihsia kinin. No tegel nong kikhel vua le i Zogam khangto lian ding. Thautawi, thautawi makai Zogam bup no tegel a khatna. Kham Min Thang, Enson Pau, Go Sawm Khup, Siamang. Luka, Luka zong inn tampi tak nei zia. Eite khawng sum kidongdong, sum dong ta hai thei lo te. Ng siang gen ning. Mawk den lo. Kham Min Thang hau lua. A naupa Enson Pau Lamka khawng mawtaw inn a gawlpipi nei. Kawlpi khawngah. Luka zong tampi tak nei. I sum teng a gumang amau teng. Hihte gen nuam lo inah, nia nuam lo inah, na dal nop kei leh, na sumdon pen na zuaupi ve, mihai na ve leh. Eite kidon kul lo, hau lua amaute na, i sumte gugu. Lamka ten zong pilvang, Lamka Zomi ten pilvang. Tua Enson Pau te, Kham Min Thang te pen Lamka pan hawlkhia ta vo, Kawlgam ah hawlkhia vo, tua leh ken ta hong la ding, kei man man ziau ding. Hong hawlkhia vo, Lamka omsak na lo. Na omsak vo leh Lamka Zomi tawh Pasian samsia gen ding. Amau ten number 4 bengte zuak ziahziah. Kiman ziahziah, Lamka Zomi ten a thei lo kinei, a thei lo kinei. Mihai hon. Ui hon. Bang kita. Hawlkhia. Kawlgam ah paisak. Om nang gen. Nong gen le nong gen zawh, nai 12 sung kei man man khia ding. Thak lo ding, khihcip ding, kem ding. Lai Siangtho hoih ta simsak ding khawng si. Ui Kham Min Thang, ui ciu, ciu, ciu. Hiah sim o nang damte ciu kici cia, hoih ta simsak ding. Simsak tektek ding. Tua bang 10000 bang simsak tua ciang amau Lai Siangtho in a lungtang hong khel ding. Amau minam i hi lo. Kham Min Thang hi a tupa pen, Tonzang a kum, tu laitaka kumpipa, Mung Mung. A Mung Mung in honpi khat mah sem. ZRA te mawk gen setset a Mung Mung zong. Kidawm. Nang zong bang ciang sem, hong gen, gen ta hong sa vet king. Ni khat ni ciang kham lo ni teh. A gen takte bek kong gen hi. Khatna ciamteh maw. A paizia, ZRA min tawh bang hang kikhang thei lo. Kham Min Thang, Go Sawm Khup, Enson Pau, Luka, Siama. Go Sawm Khup bikhiatna hong gen khin ta ka ve. Zomi teng lawl aktan CNF makaipi teng aman mai biak kei, mai biak kei, liak kei, lapgip ama sum zong ahi lo. Zomi innkuan kipawlna sum teng lakhia in ah lapgip khawng pia hi lai. Tua le tua a piak ngam nadinga, a piak theih nadinga, a hua CNF lamten amah bang ciang lungkimsak thu om ahi ve. Delh siam pau hia? A tomin tuate.